Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Çiçek bakımlarımıza devam ediyoruz. Evet, meşhur küpe çiçeğimiz. Bahar geldi. Küpe çiçeklerinin zamanı geldi. Evet, bu küpe çiçeklerinin nasıl dikildiğini, nasıl bakıldığını merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Gördüğünüz bu güzel çiçeklerin bakımı çok kolay. Birkaç tane püf noktası var. Bu püf noktalara dikkat ederseniz bu güzelim küpe çiçeklerini sahip olursunuz. Şu anda tam dikme zamanı. Çiçek satan yerlerde bu küpe çiçeklerini bulabilirsiniz. Evet, küpe çiçeklerin birinci dikkat edeceğimiz mesele balkonda olması gerekiyor. Yani dışarıda olması gerekiyor. Evin içerisinde bakamazsınız. Evet, küpe çiçeklerimizin fidelerini gösteriyoruz. Biraz sonra dikimini yapacağız. İkinci dikkat edeceğimiz mesele sulama meselesi. Toprağı aşırı kurumadan sulamak gerekiyor ama suyun içerisinde de yüzdürmememiz gerekiyor. Şöyle çiçeklerin güzelliğini tekrar göstermek istiyorum. Şimdi fidelerimizi, evet, açmış iki tane çiçeği var. Fidelerimizi bu saksılara dikeceğiz. Nasıl dikim yapıyoruz? Hadi hep birlikte bakalım. Öncelikle şöyle bir poşet getiriyorum. Bu saksılardaki toprağı boşaltıp toprağı gevşetmemiz gerekiyor ki çiçeğimizin gelişimi daha iyi olsun. Şöyle bakın, eski toprak. Toprağımızı şöyle yumuşatıyoruz. Bir miktar saksının dibine koyuyoruz. Evet. Şöyle saksının dibine bir miktar toprak koyduk. Sonra belli bir boya kadar koyduk. Şöyle fidelerimizi çıkarttık. Şöyle fidelerimizi göstermek istiyorum. Bir tanesini şöyle yerinden çıkartıyorum ve alt taraftaki yaprakları, alt kısımdaki yaprakları şu şekilde temizliyorum. Temizledim ve bunu toprağını dağıtmadan, çünkü alıştığı bir toprak var, alıştığı bir kök sistemi var. Şu şekilde saksıya yerleştiriyorum. Şimdi bu saksıya iki tane daha fide koyacağız. Diğer fideyi aynı şekilde yerinden çıkarttım. Alt yapraklarını temizliyorum. Şöyle alt yapraklarını yoluyorum. Ve fidemizi buraya yerleştiriyoruz. Şurada bir boşluk daha açıyorum. Şu şekilde. Üçüncü fidemizi de buraya yerleştireceğiz. Sonra kalan yerleri toprağımızla dolduracağız. Evet, şöyle yine alt dallarımızı temizliyoruz. Alt dalları temizledik. Ve fidemizi buraya yerleştirdik. Şimdi bu kenar boşluklara toprak dolduruyoruz iyice. Elimizle de itiyoruz. Evet, çiçek dikmek çok zevkli. Toprakla temas etmek çok zevkli. Sizler de bu tecrübeyi yaşamanızı tavsiye ederim. Çıplak elle yapınız. Eliniz toprak görsün. Topraktan enerjinizi toprak alsın. Toprakla uğraşmak gerçekten insanı rahatlatıyor. Şu yan taraflarını toprakla dolduruyoruz. Birinci saksımızı bu şekilde halletmiş olduk. Aynı işlemi ikinci saksı içerisinde yapacağız. Şöyle boşlukları doldurduk iyice. Şuralara da bir miktar koyalım. Burada biraz azlık hissettim. Şöyle iyice her tarafını, kalan boşlukları toprakla doldurduk. Evet, ilk saksımızı şöyle yan tarafa alalım. İkinci saksımızı da aynı şekilde poşetimizin içerisine boşaltıyoruz şu şekilde. Evet, şöyle boşaltıyoruz. Saksılarımızın altı delik olması gerekiyor. Bu çok önemli. Eğer dış saksı kullanıyorsak ve sulama yaptıysak, sulama yaptıktan sonra dış saksıyı kontrol edip dış saksıdan suyu boşaltmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Sıcak yaz günlerinde bu çiçeğimizin yapraklarına su püskürtmek de iyi geliyor. Toprağını aşırı kurutmamamız gerekiyor bu çiçekte. Tekrarlıyorum. Balkonda olması gerekiyor. Evin içerisinde bu çiçeğe çiçek açtıramazsınız. Dışarıda olması gerekiyor. Balkonda olması gerekiyor. Evet, şöyle alt yapraklarını temizliyoruz. Toprağı biraz az olmuş. Biraz daha ilave ediyorum şöyle. Şimdi yerine şöyle koyuyorum. İlkbahardan sonbahara kadar eğer uygun şartları yerine getirirseniz sürekli çiçek açan bir çiçek.
Yani çok memnun kalacaksınız bu çiçekten. Kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum küpe çiçeklerini. Değişik renkleri var. Değişik renk çeşitleri var. Renk çeşitlerinden de alabilirsiniz. Ben bu rengi tercih ettim. Evet, ikinci fidemizi de koyduk. Şöyle biraz boşluk açtık. Üçüncü fidemizi de çıkartıyorum. Alt yapraklarını koparıyorum. Ve bunun da dikimini yapıp boşlukları dolduracağız. Evet, küpe çiçeğimizin diğer bir dikkat edeceğimiz mesele ışık meselesi. Özellikle öğlen güneşini almayan bir yere konumlandırınız. Sabah güneşi ve akşam güneşini alabilir. Ama öğlen güneşi almayan bir yerde konumlandırırsanız güzel olur. Balkonda olması gerekiyor, evin içerisinde olmaması gerekiyor. Bunu özellikle tekrarlıyorum. Evin içerisinde bu çiçeği çiçek açtıramazsınız ve yakın bir zamanda solduğunu göreceksiniz. Yani hava akışının olduğu bir yere konumlandırmanız gerekiyor. Pencere önü olabilir, cam önü olabilir. Yani dış taraftaki cam önü tabii ki. Şöyle yan taraflarını da güzelce dolduruyorum. Evet, kışın yapraklarını döker bu çiçek. Kışın yapraklarını döktüğünde öldü sanmayınız. Bahar mevsiminde yeniden yeşillenir, yeniden dal atar, yeniden yaprak çıkartır ve yeniden çiçeklenir. Bahar mevsiminde budamasını yaparsınız, bazı dalları temizlersiniz ve yeniden yeşillenir. Yeniden yapraklarını açar. Evet, bu dikim işlemini hallettikten sonra şöyle bir fıskiye altında iyice suluyoruz. Toprağın her tarafına su gitmesi, yapraklarının da sulanması önemli. Suyu seviyor bu çiçek. Ama tabii suyun içerisinde de yüzdürmememiz lazım. Diktikten sonra bu işlemi yapınız ve fazlalık suyun akması için burada bir müddet bekletiniz. En az şöyle bir yarım saat, bir saat bu şekilde beklesin. Ve işlemimizi tamamlamış oluyoruz. Küpe çiçeklerimizi dış saksılarına koyduk. Ben dış saksıyla saklamayı tercih ediyorum. Ama sularken buna dikkat etmemiz gerekiyor. Dış saksıda su kalmaması gerekiyor. Küpe çiçeği suyu sever ama su içerisinde yüzmeyi sevmez. Evet. Asıl yerlerine de yerleştirdim. Balkonumda camın önüne koydum. Evet, buradaki çiçeklerin çok güzel bir şekilde açtığını ileriki videolarımda göstereceğim. Gerçekten açtığında insanı mest eden harika çiçekleri. Bir hafta sonraki şekli de bu şekil oldu. Diğer tomurcuklar da biraz büyüdü, çiçeklenmeye doğru gidiyor. Evet, sizler de küpe çiçeklerine bu şekilde bakabilirsiniz. Bu çiçekle alakalı, diğer çiçeklerle alakalı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.